السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وخليله وصفيه لا نبي ولا رسول بعده اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحل لقدة من لساني يفقه قولي ثم اما بعد الحمد لله وجه كتابا كتاب panjatkan الله الله سبحانه وتعالى taala pada malam ini atas nikmat Kita bisa berkumpul di Majlisul Iman Majlis Taman dari Taman-Taman Surga Majlis Zikir Majlis yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu SWT InsyaAllah kita melanjutkan uh, Kajian Sahih Al-Bukhari Masih dalam pembahasan kitab Al-Tahajjud kita malam ini masuk ke bab 16 hadis nomor 1147. Bab 16 nomor hadisnya 1147. Bab qiyam nabi sallallahu alaihi wasallam min al-lail fi Ramadhan wa ghairihi. Man yaqra? Baik, Nuruddin. اقرا الدين قراءه سمحه ارفع صوتك بسم الله الرحمن الرحيم قال الامام البخاري رحمه الله تعالى باب من النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم بالليل في رمضان وغيره وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن سعيد بن سعيد أن ابي سعيد المقبري عن ابي سلمه بن عبد الرحمن أنه أخبره أنه سأل عائشة رضي الله عنها كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان فقالت ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه يزيد في رمضان ولا في غيره على إحدى عشرة ركعة يصلي أربعة فلا تسأل عن حسنهن وطولهن ثم يصلي أربعا فلا تسأل عن عن حسنهن وطولهن ثم يصلي ثلاثا قالت عائشة فقلت يا رسول الله اتنام قبل ان توطر فقال يا عائشة ان أع... ان اعني تنامان ولا عيني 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 عيني, عيني. تنامان ولا ينام قلبي حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد عن هشام قال أخبرني أبي أن عائشة رضي الله عنها قالت ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في شيء من صلاة الليل جالسا حتى إذا كبر قرأ جالسا وإذا بكي عليه من الصورة ثلاثون أو أربعون آية قام فقرأهن ثم رقعة نعم جزاك الله خيرا قال الإمام البخاري رحمه الله باب قيام النبي صلى الله عليه وسلم بالليل في رمضان وغيره Perhatikan judul yang dibuat oleh Imam Al-Bukhari bab salat malam Nabi sallallahu alaihi wasallam baik di bulan Ramadhan dan di luar Ramadan dan di luar Ramadan Di dalam bab ini Al Imam Al Bukhari rahimahullah kata Ibnu Hajar Al Asqalani ingin menyampaikan bahawa Rasulullah salat malamnya baik di Ramadan atau di luar Ramadan itu sama. Ya, sama 11 rakaat. Kemudian sifatnya juga sama. Panjangnya sama. Yang tidak sama salat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah ketika usianya sudah tua. Berbeda dengan usianya masih masih muda. Nah, ini mungkin perlu uh, kita perhatikan bahwa salat malam Nabi seperti ini menurut Imam Bukhari inilah sunnahnya. Ini sunnah seperti ini. Kan kita lihat apa yang dimaksud oleh Imam Bukhari rahimahullah. Hadis siapa yang dia bahas di sini yaitu hadis Aisyah radhiyallahu anha bagaimana sifat salat Rasulullah di Ramadan dan di luar Ramadan. Qala al-Imam al-Bukhari حدثنا عبد الله بن يوسف التنيسي صحيح نعم no. من اين هو تنيس تنيس يعني مصر يا دمشقس في تنيس الدمشقي التنيسي Beliau ahli hadis yang hidup di zaman Imam Ahmad. Qala akhbarana Malik, Malik sudah masyhur terkenal ulama besar ya. Imam dari Hijrah. Imam Malik ibnu Anas Al-Madani. Qala An Sa'id ibnu Abi Sa'id Al-Maqburi. Abu Sa'id nama aslinya Kaisan dan Al-Maqburi. Ini juga sama ulama Madinah. Beliau ulama Hadis di Madinah di zamannya Hasan al Basri rahimahullah dan Ibn Sirid. Beliau termasuk ulama yang uh, di akhir hayatnya lemah hafalannya rusak empat tahun sebelum meninggal hafalannya eror sehingga para ulama rahimahullah ta'ala tidak lagi mengambil hadisnya dan Imam Bukhari uh, Imam Az-Zahabi mengatakan bahawa setahu saya beliau tidak menyampaikan hadis saat hafalannya sudah rusak saat hafalannya sudah rusak Su'bah mengatakan bahawa beliau pernah menyampaikan hadis di usia ketika sudah error hafalan. Tapi Su'bah tidak mengambil hadis tersebut. Intinya hadis-hadis yang diriwayatkan dari Said Al-Maqburi sekalipun beliau rusak hafalannya 4 tahun sebelum meninggal itu saat rusak tidak ada yang diambil hadis. Makanya hadis-hadis beliau dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Tidak ada masalah. Ya. Tapi ada pelajaran penting yang bisa kita ambil bahwa ilmu ini akan hilang sejalan dengan berjalannya waktu karena kita ini akan tua dan akan melemah ingatan kita maka mumpung masih punya ilmu sampaikan ilmu supaya jadi amal jariah jangan pelit sama ilmu Qala Nabi Salamah ibni Abdul Rahman Abu Salamah Ibnu Abdul Rahman Abu Salamah ini nama aslinya diperselisihkan tapi yang paling sahih ini nama aslinya Abu Salamah tapi dalam bentuk kunyah. Ya Abu Salamah Ibnu Abdurrahman Ibnu Auf. Ulama mana beliau? Madinah. Ulama Tabiin. Ya. Anahu akhbaro sa'ala Aisyah radhiyallahu anha dia bertanya kepada Aisyah. Di para ulama rahimahullahu taala mereka itu melaksanakan ibadah tanya dalilnya sallu kama raaitumuni usalli kata nabi jadi, Abu Salama Ibn Abdul Rahman bertanya kepada Aisyah tentang solat malam Nabi. Dia tidak tanya tentang solat malamnya Aisyah. Tapi dia tanya tentang solat malam Rasulullah. Karena perbuatan Rasulullah yang jadi hujah. Yang akan ditanya oleh Allah pada hari kiamat. Bukan orang lain. كيف كانت صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رمضان؟ بجمعنا صلاة رسول الله في رمضان جاتني. فقالت ما كان رسول الله ني جواب نيشة ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزيد في رمضان ولا في غيره على إحدى عشرة ركعة. نبي دبل رمضان أو لور رمضان. Ini yang dijadikan syahid oleh imam. Al Bukhari di bulan Ramadan atau di luar bulan Ramadan sebelas bulan di luar Ramadan itu solat beliau sama tidak lebih dari sebelas rakaat ini kesaksian Aisyah. Kalaupun Rasulullah solat lebih dari itu, tapi keumumannya Nabi solat sebelas rakaat. Nabi solat sebelas rakaat. Kemudian Aisyah menyampaikan yusli arbaan falat asal an husnihinna watulihinna. Ini hadis sudah lewat berkali-kali. Ya solat empat rakaat dengan panjang, kemudian dengan husu, kemudian setelah itu beliau solat tiga rakaat witir. Nah, ini empat rakaat empat rakaat ini ditafsirkan dengan hadis yang lain, yaitu dua rakaat salam, dua rakaat salam. Nah ini eh, kesaksian Aisyah yang diambil oleh Imam Bukhari, Alaihimu bahawa solat Nabi solat malamnya itu di, di, di Ramadhan dan di luar Ramadhan sama, tidak ada bedanya. Nah, beda kita saat ini. ya saat ini kita kalau Ramadan panjang-panjang nanti di luar Ramadan pendek-pendek bahkan cuma satu rakaat tiga rakaat kemudian di sepuluh terakhir pun seperti itu ya sepuluh terakhir itu ada sholat tahajud namanya ada sholat tarawih nah, kita kenal di masyarakat ada solat tahajud, ada solat tarawih. Solat tarawihnya itu habis sisa, solat tahajudnya nanti jam 1 atau jam 2. Itu kata mereka solat tahajud. Jadi dua. Ya. Kalau di 10 terakhir. Nah ini kesaksian Aisyah radhiyallahu anha Nabi itu di Ramadan mau di awal Ramadan atau di akhir Ramadan 10 terakhir itu sama solatnya. Sama di luar Ramadan 11 rakaat. Itu solat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuman 10 terakhir nabi itu beliau uh, disifati oleh Aisyah ahya lailahu. Dia tidak tidur nabi. Tapi Aisyah tidak mengabarkan kalau nabi salatnya lebih dari 11 rakaat sekalipun 10 terakhir. Ya, tidak ada riwayat yang mengabarkan kalau 10 terakhir, terakhir nabi salatnya lebih dari 11 sudah ada. Nah, Terlepas dari perselisihan ulama boleh kita sholat berapa rakaat saja itu boleh bebas, ya. Tapi kalau ada mungkin diantara kita yang melaksanakan sholat sebelas rakaat dalam rangka untuk ittiba Rasulullah maka tentu itu lebih afdal. Ya, lebih afdal. Tapi dengan syarat bukan sekedar jumlahnya 11, sifatnya juga lama. Kemudian husu, rukuknya, sujudnya juga seperti itu dan duduk antara dua sujud, bangkit antara bangkit setelah Ruku Itu harus panjang-panjang sama. Ini lebih afdal. Maka di sini Imam Bukhari menekankan bab qiyamin nabi bilaili fi ramadan wa ghairihi. Nabi salat malam di bulan Ramadan di luar Ramadan sama. Tidak ada bedanya. Kemudian di sini fakultu kata Aisyah ya Rasulullah, atanaamu qabla an tutir? Apa kamu tidur sebelum kamu witir? Di sini diambil pelajaran atau faedah oleh ulama kita bahawa kita makruh hukumnya tidur sebelum witir, ya, karena dikhawatirkan kebablasan. Dikhawatirkan kebablasan. Kalau mau tidur mungkin setelah witir istirahat sebentar. Setelah setelah witir. Maka di sini Aisyah bertanya, mungkin ini sesuatu yang maklum yang diketahui oleh Aisyah radhiyallahu anha bahwa tidur sebelum witir ini mungkin sesuatu yang terlarang. Tapi dalilnya kita tidak tahu. Tapi diambil dari pertanyaan Aisyah radhiyallahu anha. Dia mengingkari tidurnya Nabi. Acana mau kembali tutir? Ya Rasulullah kamu tidur sebelum witir? Masa Aisyah mengajarkan, mengajar Nabi tidak mungkin. Ini berarti sesuatu apa? Sesuatu yang diketahui oleh Aisyah, tentunya dari Nabi. bahwa tidur sebelum witir ini dimakruhkan. Dianjurkan jangan sampai seorang itu tidur sebelum witir. Supaya tidak kebablasan Nanti subuh tidak ada kesempatan untuk untuk sholat witir. Maka Rasulullah menjawab, Ya Aisyah, inna aynayya wa wala yanamu qalbi. Sesungguhnya mata saya tidur, tapi hati saya tidak tidur. Makanya mimpi para nabi itu wahyu. Mimpi para nabi wahyu. Beda sama mimpi kita. Mimpi kita yang dakwah. wahyu. Ya. Tapi kata Nabi minan nubuah. Ya, bagian dari kenabian. Maka mimpi tidak boleh main-main cerita. Saya tadi malam mimpi. Padahal bohong dia. Itu tidak boleh. Dosa besar. Ya. Dosa besar seorang main-main sama mimpi. Ulama salaf banyak fatwanya. Ketika cerita apa hukumnya cerita tentang mimpi mimpin Kata para ulama dulu, jangan main-main dengan kenabian karena mimpi itu bagian kenabian apalagi mendekati akhir zaman ya atau mendekati hari kiamat di akhir zaman itu banyak mimpi kaum muslimin menjadi kenyataan ya makanya Rasulullah mengatakan kenabian sudah berakhir yang tersisa adalah mimpinya orang-orang beriman yang banyak jadi kenyataan kalau mimpi para nabi itu wahyu ya kalau mimpi kita tidak bukan wahyu ya aisyah inna ainiyat namanu wa la Pertanyaannya, kalau hati Nabi tidak tidur, matanya tidur. ya eh, kenapa waktu safar bersama Bilal, ya kisah ketiduran di tengah jalan, kenapa Nabi ketiduran? Karena Nabi tidur seperti manusia biasa. Dia tidur minyak seperti yang yang lain. Jadi dia juga kalau ketiduran ya ketiduran, tidak bangun sekalipun hatinya tidak tidak tidur. Pertanyaannya, kalau hatinya tidak tidur, kenapa dia bisa ketiduran? Ya, karena mata itu dia akan terbuka sesuai dengan apa gerakan dan e, kesadaran yang ada di anggota tubuhnya. Kalau dia gerak, mata itu gerak. Tapi kalau dia tidur pulas, dia ya pulas. Sekalipun hatinya tidak, tidak tidur. Jadi tidak ada kaitannya. Ini tidak bertentangan dengan hadis. kisah ketika Rasulullah safar kemudian di akhir malam Rasulullah bilang kepada sahabat ketika mereka melakukan ta'ris ta'ris itu istirahat di akhir malam ya khusus musafir namanya ta'ris kata Nabi siapa di antara kalian yang mau jaga kita sampai subuh karena khawatir kebablasan. kata Bilal saya akhirnya para sahabat tidur kemudian Bilal duduk bersandar ke ontanya eh akhirnya Bilal ketiduran yang duluan bangun malah Rasulullah. Yang duluan bangun. Bilal malahan dibangunin. Padahal Bilal yang berjanji mau membangunkan. Kata Nabi wa Bilal. Mana janji kamu mau membangunkan? Masya Allah kata Bilal. Saya tak pernah tidur senikmat ini ya Rasulullah. Mudah. Oh, Rasulullah tak marah. Biasa saja. Nah, kok Ustaz marah kalau kita bangun terlambat? Itu alasan. Itu sunnah, tidak sunnah bid'ah. Ustaz marah karena terlambat. Kalau antum sengaja masalahnya. <laughs> Udah tahu ini tirunya tengah malam. Kalau tidak sengaja, bukan tidak dimarahin. Paling dipukul. Nah, jadi ini kesimpulan dari Imam Bukhari rahimahullah dari pernyataan Aisyah radhiyallahu anha. Kemudian hadis yang kedua ini sama hadis Pak Aisyah. <coughs> قال عدتنا محمد بن المثنى محمد بن المثنى من اين؟ بصرى طبقه الامام احمد رحمه الله قال عدتنا يحيى إيه بن سعيد ان يحيى إيه بن سعيد شابه القطاني يحيى إيه بن سعيد بن فروء القطاني علماء بصره يا علماء اهل الجرح والتعديل لزمان زمانه الامام الشافعي رحمه الله عن هشام هشام بن شابين قرواه Hisam dari Hisam an Nabihi itu Hisam ibn Urwah. Ya. Dari mana Hisam? Madinah. Tabakah siapa? Hah? Ubaidullah al Umari. Kala akbarani Abi. Siapa bapaknya? Urwah ibn Zubair. Sahabat apa tabiin beliau? Urwah tabiin. Siapa saudara kandung Hisam ibn Urwah ibn Zubair yang sahabat? Abdullah ibnu Zubair. Abdullah ibnu Zubair itu kakaknya uh, Urwah ibnu Zubair. Dia sahabat, ya sahabat pertama kali lahir dilahirkan di Madinah dari muhajirin. Kalau Urwah ibnu Zubair itu sudah tabiin, Ya, tidak sempat ketemu Nabi. An Aisyah radhiyallahu anha qalat ma ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqra' fi say'im min salatil lail jalisan. Ah. Saya tidak pernah melihat Rasulullah salat malam duduk. Kata Aisyah. Hatta idza kabira qara'a jalisan. Nah, sampai ketika usianya sudah mulai tua baru Rasulullah. Jadi ini yang diambil oleh Imam Al-Bukhari rahimallahu perkataan Aisyah ma ra'aitun nabiyya yaqra'u fi syai'in min salatil laili jalisan. Saya tidak pernah melihat Rasulullah itu salat duduk. Sampai kapan? Sampai ketika usia beliau tua baru. Beliau terkadang salat duduk ya, kemudian berdiri. Nah, ini menunjukkan bahwa dari perkataan Aisyah ini beliau menyebutkan secara mutlak ya, secara umum bahwa di Ramadhan atau di luar Ramadhan itu sama Rasulullah solatnya seperti itu, ya semuanya solat berdiri. Nah sampai ketika beliau sudah tua, hatta tidak khabirah qaraa jalisan. Ketika umur beliau sudah tua, maka beliau tidak sanggup lagi berdiri lama. Karena sudah tua, ya. Maka beliau itu solat duduk. Faidah baki alaihi mina surah talatun awarbaun ayat kama fakarahunna summaraka. Nah, kemudian ketika sisa tinggal 40 ayat atau 30 seperti yang sudah kita jelaskan, maka beliau berdiri. Nah, di sini alimah al Bukhari rahimullah ingin menjelaskan di hadis Aisyah radhiyallahu anha yang pertama sama yang kedua, bahawa solat Nabi solat malamnya di luar Ramadan, di dalam Ramadan sama. Tidak ada istilah tarawih, tidak ada salat tahajud semuanya namanya qiyamun qiyamul lain. Ini salat Nabi SAW. Ya, ini yang lebih nyunnah. Yang lebih nyunnah tentunya kita berharap saat melaksanakan salat 11 rakaat, ihtisab. Ihtisab itu mengharap pahala dengan itibak kepada Nabi. Baik secara jumlah dan sifat salat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Lanjut ke bab ke-17. Siapa yang baca ni? 11 Azam Baca yang bagus Azam. Irfa' sautaka. Babul fadli tuhuri bil laili wan nahari. Fa fadli solati inda tuhuri bil laili wan nahari. Nah. Qaala al-Imam Bukhari rahimallahu taala, haddatsana Ishaq bin Yunus bin Oh ditutup itu mulut mic. Jangan ditutup. Kalau ditutup taruh bawah meja sekali. Hadatsana hmm. Abu Usama An Abi Hayyan An Abi Hayyan An Abi Hayyan An Abi Zurah An Abi Hurairah radhiyallahu anhu Anna Nabiyy sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi qala li Bilal in salatil fajr Ya Bilal hadis hadis ni bi arja amalin hamil tahu fil Islami fa ini samiak tu raf samiak dafa na na layit na layka bayna yadaya fil jannah kala ma amil tu amalan arja indi anilam tatahar tuhuron fi saati fi saati laili aw nahari illa salaitu bidzalika tu aturi ma kutiya ma kutibali, kutibali uh, an yusalli Baik di bab 17 di sini Al Imam uh, Al Bukhari rahimahullah menyebutkan bab fadl ath-thuhur bil-laili wal nahar وفضل الصلاه عند الطهور بالليل والنهار ba keutamaan berwudu baik di siang hari atau di malam hari dan keutamaan salat setelah wudu ya setelah wudu dan ini uh, apa bab ini sunnahnya seseorang menjaga wudu sunnah menjaga wudu baik di siang hari atau di malam hari sekalipun bukan di waktu salat Sekalipun bukan di waktu solat, maksudnya solat wajib. Maka kita setiap kali batal wudu kita wudu, ya baik di siang hari atau di malam hari. Jadi menjaga kesucian dari uh, hadat. Setiap hadas batal wudu kita kita wudu lagi. Kemudian supaya wudu itu tidak sia-sia maka dianjurkan habis wudu kita solat. Habis wudu kita solat. Ini namanya solat Datu Sebab. Ya, solat ada sebabnya. Yaitu apa? Karena disebabkan habis wudhu, dia ya, solat. Maka sebagian ulama mengatakan bahwa tidak ada waktu terlarang untuk solat. Habis wudhu, setiap kita wudhu, kita solat. Setiap batal wudhu kita solat. Jadi kita terjaga dari, dari hadat. Kemudian setiap habis wudhu itu kita sholat, mau mendekati maghrib atau mau saat matahari apa muncul itu tidak ada waktu terlarang kata ulama. Sebagian ulama berpendapat seperti itu. Karena ini adalah sholat yang punya sebab datu sebab, ya. Beda halnya dengan sholat-sholat sunnah yang lain kita dilarang saat-saat terbenam matahari dan saat-saat muncul matahari itu dilarang. Tapi sholat yang ada sebabnya. ...itu dibolehkan kita melaksanakannya kapan saja. Ini juga di antara sunnah... ...namanya sunnah takririyah. Sunnah yang dibenarkan dan diiakan oleh Rasulullah. Karena sunnah Nabi itu ada sunnah fi'liyah... ...ada sunnah qawliyah, ada sunnah takririyah. Ada sunnah secara ucapan... ...sunnah secara perbuatan Nabi... ...dan sunnah secara pengakuan dan pembenaran. Jadi sahabat melakukan sebuah amalan dibenarkan oleh Rasulullah itu namanya sunnah Taqririyah. Dan di sini uh, kisah mimpi Rasulullah. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah haddatsana Ishaq ibn Nasr. Ishaq ibn Nasr. Nusiba ila jaddihi Nasr ini kakeknya Ishaq. Ishaq anaknya Nasr ya dia dinisbatkan ke kakeknya lebih masyhurnya seperti itu nama bapaknya Ibrahim Ishaq ibnu Ibrahim ibnu Nasr Ishaq ibnu Ibrahim ibnu Nasr beliau ulama yang berasal dari Bukhara nama beliau Al Bukhari nisbatnya ke Al Bukhari beliau hidup di zaman siapa beliau hidup di zamannya Imam Bukhari rahimahullah Setabakah sama Imam Al-Bukhari. Di bawahnya Imam Ahmad. Diambil hadisnya oleh Imam Bukhari rahimahullah. Dan ini salah satu apa? Salah satu bentuk uh, kejujuran Al-Imam Al-Bukhari rahimahullah di dalam mencari ilmu. Kata Imam Bukhari rahimahullah, dia punya ungkapan yang masyhur, la yakunur rajulu kamilan. Dalam satu Uh, riwayat la yakun rajul muhaddisan hatta yaktub dalam satu riwayat hatta yata'allam hatta yaktub amman huwa fawqahu atau amman huwa dunahu atau amman huwa mithlahu seorang itu tidak akan sempurna keilmuannya sampai dia mau belajar sama orang yang lebih tua dari dia di atas dia dari segi umur atau dari segi keilmuan atau amman huwa mithlahu atau dia mau belajar juga sama orang yang seperti dia secara umur atau secara keilmuan. Au amman huwa Atau dia juga belajar sama orang yang di bawah dia, baik secara umur atau secara keilmuan. Intinya selama ilmu itu atau hadis itu tidak ada sama dia, ada sama orang lain dan orang itu ternyata lebih muda, maka kita tidak boleh gengsi untuk belajar. Dan ini sudah diamalkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullah, banyak guru-guru beliau secara keilmuan di bawah Imam Bukhari. Bahkan mayoritas gurunya itu di bawah dia. Ya. Di antaranya adalah Ishaq Ibnu Ibrahim Ibnu Nasr Al-Bukhari rahimahullah. Qala haddathana Abu Usama, haddathana Abu Usama. Ah, Nuruddin, man ismu Abu Usama? Muhammad Ibnu Usama. Ini Muhammad Ibnu nah, Usama. Ya. Usama Abu Usama, nama aslinya Ahmad ibn Usama. Dari mana beliau? Aslinya Kufa Ya, hidup di zaman lima Usafi Tabiut Tabiin. Kala Nabi Hayyan, Nabi Hayyan uh, jarang ya. Nih baru atau jarang, langka. Nama asli beliau Yahya ibn Said ibn Hayyan. Yahya ibn Said ibn Hayyan. Beliau sama Al-Kufi. Dia Abu Hayyan Al-Kufi. Yahya Ibn Said Ibn Hayyan Al-Kufi. Beliau satu tabaqah sama Ibn Jurayj. Kalau saya sebut Ibn Jurayj berarti apa itu? Masih ingat Ibn Jurayj? Apa Ibn Jurayj? Hah? Ulama yang hidup di zaman Tabiin tidak pernah bukan tidak pernah ketemu sahabat dia tidak pernah mendengar hadis dari sahabat tidak pernah dengar hadis dari sahabat itu penunjur ayat dan itu banyak ahli hadis seperti itu dan ini apa bermanfaat dalam uh, belajar hadis karena orang-orang seperti ini itu kita bisa menentukan bahwa suatu saat dia mendengar hadis, meruatkan hadis atau kita dapatkan dari satu kitab ada hadis di situ ada perawi misalkan Abu Hayyan kemudian dia langsung meruatkan dari sahabat misalkan dari Anas bin Malik ya atau dari Abu Tufail e, Wathilah yaitu sahabat yang terakhir kali meninggal. Nah itu bisa dipastikan sanat terputus. Sanatnya terputus dan hadisnya dhaif. Kenapa? Karena Abu Hayyan... ...diteliti oleh para ulama rahimahullah kehidupannya... ...itu... ...dia tidak pernah mendengar hadis dari sahabat pun. Satu pun tidak pernah. Padahal dia hidup di zaman Hisam Ibn Urwah. Di zamannya Tabi'in. Tabi'in generasi kedua. Dan... ...di sini kita melihat bagaimana... ...para ulama rahimahullah ta'ala menjaga... ...sunnah Nabi SAW dengan serius luar biasa... Jadi setiap perawi hadis itu dicatat. Ya, semenjak mereka ini mulai belajar, belajar hadis itu keluar dari kampung halamannya, guru yang pertama siapa? Keluar dari kampung halamannya umur berapa, tahun berapa? Masuk ke Basrah ke Kufah tahun berapa dan berapa kali? Ketika hijrah apa? Rihlah pertama kali ketemu sama siapa orang? Berapa orang yang dia temui di Kufah? Berapa orang yang dia temui di Basrah? Temuan yang keparih lah yang kedua kali siapa yang dia temui itu dicatat semua. Nah ditemui Abu Hayyan ini sekalipun hidup di zaman tabiin dia tidak punya riwayat dari sahabat radhiyallahu Makanya hadisnya di sini itu tidak langsung dari Abu Hurairah harus ada wasita. Wasita itu perantara ya wasilah antara dia dengan sahabat harus ada yang menjembatani. Di sini adalah Abu Zur'ah. Ah. Jadi Abu Hayyan ini ulama yang hidup di Kufah rahimahullah. Beliau ahli hadis Yahya bin Said bin Hayyan, kenal dengan Abu Hayyan mungkin punya anak namanya Hayyan sehingga disebut Hayyan. Nah, kalau punya anak Hayyan berarti ini nama kakeknya diambil. Hayyan Ibnu Yahya Ibnu Said Ibnu Hayyan. Nah, sekali lagi saya sampaikan bahawa para ulama rahimahullah dulu di dalam menjaga nasab itu nama kakek-kakek mereka diambil nama kayak kayak mereka diambil. Beda dengan kita ini. Oh, sulitnya minta ampun cari nama. Cari nama yang unik, yang asing, yang tidak ada di bumi. Ya, itu paling senang. Yang asing tapi enak panggilannya, enak sebutannya. Itu kita cari. Nah, kalau kita semua nyari nama yang asing tidak ada di dunia, ya habislah huruf cuma terbatas huruf. Ya. Huruf hijaiyah cuma 29. lah kalau kita semua manusia ini tidak terhitung jumlahnya berapa semuanya namanya harus berbeda karena repot nanti kasihan yang terakhir-terakhir tidak -terakhir dapat nama akhirnya si kacung semua repot lebih repot lagi ya kan si kacung pertama si kacung kedua si kacung ketiga si kacung ketiga ribu kenapa karena sudah tidak mendapatkan nama yang asing kalau kita mau cari nama yang yang asing jadi tidak aib nama kita itu banyak sama kan orang tua sekarang ini banyak seperti itu Tidak mau dikasih nama kalau oh sudah banyak nama itu. Dia tidak nyari yang baiknya dia. Dia nyari yang asingnya. Akhirnya dikasih nama sekalipun namanya Syaitan. Karena ada kisahnya. Ya, disebut Tony. Ditanya dari mana Tony? Kok dari, dapat dari mana? Dari Al-Quran. Ayat yang mana? As-Syaitan. Bagus. Syaitan. Bahasa Arab. Sebutannya juga Tony. Bagus kan? Tapi kan jelek namanya syaitan. Ini eh, Hayyan Ibnu Yahya Ibnu Sa'id Ibnu Hayyan. Kenallah dia dengan Abu Hayyan itu nama Yahya Ibnu Sa'id Al-Kufi. Dan beliau di Kufa ini dikenal dengan sahibu Sunnah. Nah ini perawi hadis kalau disebut sahibu Sunnah itu apa maknanya? Pemahamannya adalah pemahaman Ahlus Sunnah Wal Jamaah, jauh dari pemahaman Qadariyah, Jabariyah, Khawarij, mu'tazila, Murji'ah. Pokoknya ulama-ulama yang menyimpang dan di kufah ini ya luar biasa semua sekte itu ada pemahaman murjiah khawarijnya ada makanya kalau ada ahli sunnah yang eh, apa ahli hadis yang pemahamannya disebut dengan sahibu sunnah ahli sunnah wal jamaah luar biasa ya nah, ini kelebihan ulama tersebut karena dia hidup di tengah-tengah atau di sebuah tempat banyak eh, pemahaman yang sesat tentunya ini karamah yang Allah berikan kepada beliau bisa menjaga dan mendapatkan pemahaman yang lurus di tengah pemahaman yang sesat. Kala Nabi Surah, ini Nabi Surah juga satu perawi hadis yang tidak ditemui nama aslinya. Apakah ini nama aslinya? Tapi yang masuk dalam periwayatan itu Abu Surah ini. Ya, nama aslinya bentuk kunyah sama seperti Abu Salamah tadi. Ya Abu Zurah. Siapa nama bapaknya? Amru ibnu Jarir ibnu Abdullah al-Bajali kakeknya Jarir. Jadi Abu Surah ini ulama Kufah hidup di zamannya Hasan al Basri rahimahullah Abu Surah ibnu Amr ibnu Jarir ibnu Abdullah al Bajali al Bajali Jarir ibnu Abdullah al Bajali ini sahabat kakeknya ini yaitu kakek Abu Surah Abdullah ini sahabat yang termasuk sahabat sahabat yang terakhir masuk Islam. Dia masuk Islam di bulan Ramadan tahun ke-10 Hijriah. Mejarir. Termasuk sahabat yang tinggi. Kemudian kakinya besar, panjang. Kakinya, telapak kakinya. Sampai disebutkan oleh uh, ulama' telapak kakinya satu hasta. Sehasta gini. Sehasta. Ini hasta saya. Ini hastanya orang Arab lebih panjang lagi. Segini. Panjang kakinya. Telapak kakinya itu. Bukan betisnya. Telapak kakinya satu hasta. Jadi dia ukuran sandal harus buat sendiri. Tidak bisa beli karena di luar kaidah. Di luar kaidah, di luar keumuman orang. Panjang, mungkin segini. Selebar ini. Luar biasa. Dia naik onta. Onta di zaman dulu bukan onta sekarang. Kalau onta sekarang kan pendek. Karena manusia dan hewan-hewannya sama, semakin dekat kiamat semakin kecil-kecil-kecil kecil, akhirnya jadi kuciak-kuciak ayam yang baru netes itu. Kata orang Arab siu-siu. Itu ayam kucia-kucia, siu-siu. Ciuk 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 ciuk. Okay, Ke semakin kecil. Adi nah, ini di zaman Rasulullah itu naik onta tak perlu loncat. Tinggal angkat kaki udah. Ontanya jauh lebih rendah dari dia. Tinggi orangnya. Mau sandalnya aja satu hasta. Oh, luar biasa. Ini kakeknya Abu Zur'ah. Rahimahullah ta'ala. Ulama Kufah. Kala Nabi Hurairah radhiyallahu anhu Ini hadis Abu Hurairah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala li Bilal Siapa nama Abu Hurairah Salman? Abu Hurairah siapa namanya? Ah? Ha? Ah lama. Hanif siapa nama? Sakhar. Tahun berapa beliau meninggal? Rafif, Tahun berapa Abu Hurairah meninggal? Hah? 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 59 Hijriah. Ya. ya, beliau meninggal tahun 59 Hijriah. Namanya Abdul Rahman bin Sakhar. Dari mana beliau? Oh, Sakhar. Dari Yaman dari Kufar. Suku Ad-Dausi. Beliau cerita di sini, Sesungguhnya Nabi pernah bertanya kepada Bilal inda salatul fajr setelah salat subuh. Jadi Nabi biasa habis salat subuh itu menghadap para sahabat kemudian bertanya, "Man ra'ay kum al-lailata Ada di antara kalian yang tadi malam mimpi? Ya. Karena mimpi uh, di apa? Di waktu sahur atau mendekati subuh ini biasanya uh, lebih banyak jadi kenyataan. Maka Nabi sering bertanya kepada sahabat, siapa di antara kalian yang mimpi tadi malam? Maka para sahabat itu ada yang kalau ada yang mimpi seperti kisah siapa? Ibnu Umar kemarin. Jadi kisahkan. Nah, kata Nabi, dia tanya ke Bilal, "Ya Bilal, wahai Bilal, hadithni bi arja amalin amiltahu fil Islam." Dipanggil Bilal oleh Nabi karena Nabi melihat di dalam mimpi dia bermimpi suara sandal Bilal sudah mendahului ke surga. Suara sandal ya sudah duluan ke surga. Orangnya masih hidup di dunia. Berarti apa? Sudah dijamin masuk surga. Masuk surga. Subhanallah. Coba kita bisa bayangkan ya, kalau saya orang yang kedengaran sama Nabi sallallahu alaihi wasallam suara sandal saya. <laughs> sudah duluan masuk ke surga. Masya Allah. Udah tenang sudah hidupnya. Tenang aja. Nah, gimana sudah ada masuk surga? Sudah ada masuk surga. Lagi kita ini. Siapa yang jamin? Gurunya tidak dijamin. Muridnya tidak dijamin. Sama-sama tidak dijamin. Maka kita harus lebih serius ini belajar. Beribadah. Kalau Bilal dijamin. Kata Nabi Wahai Bilal. Apa amalan yang paling kau harapkan? membuat kau masuk surga maksudnya. Fa inni sami'tu dafana 'alaika baina yadayya fil jannah. Karena saya mendengar suara sandal kamu mendahului di depan saya di surga. Suara terompahnya Bilal. Apa uh, sandalnya. Ini amalan yang dimaksud oleh Nabi itu amalan sunnah ya. Bukan amalan wajib. Amalan apa yang paling kamu harapkan? Makanya ulama mengatakan kita dalam bab wajib harus sama. Karena kalau tidak diamalkan dosa. Nah setelah kewajiban kita amalkan, makanya yang membuat seseorang menjadi wali pertama kali menjaga apa itu? Wa abdi ahab ahabu Kewajiban dulu. Kita beresin kewajiban, baru setelah itu kita tanafus bersaing untuk mengamalkan amalan sunnah yang Allah mudahkan untuk kita amalkan. Nabilan ditanya oleh Nabi, amalan sunnah apa yang paling kau harapkan membuat kau masuk surga. Maka Bilal bertanya, apa berkata menjawab pertanyaan itu? Ma amiltu amalan arja indi anni lam atatahar. Tidak ada amalan sunnah maksudnya. Tidak ada amalan yang paling saya harapkan melebihi amalan yang setiap kali saya atatahar. Lam atatahar tuhuran fi saati lelin au nahar. Tidaklah saya berwuduk baik di waktu malam atau di siang hari kecuali saya salat setelah wudu. Ini amalan yang dijaga oleh Bilal dan amalan yang dimudahkan oleh Allah kepada Bilal untuk diamalkan istiqamah beliau. Diamalkan terus. Sampai apa? Sampai amalan sunnah ini membuat dia terdengar suara sandalnya duluan masuk surga. Subhanallah. Makanya di hadis uh, apa yang kita hafal apa itu wa ma walaya'u 'abdi yataqarrabu ilayya bin hatta uhibbah. Dan setelah hamba itu menjaga yang wajib kata Allah, kemudian dia setelah itu apa? Menaikkan derajatnya dengan mengamalkan yang sunnah terus diamalkan sampai saya mencintainya. Kalau saya sudah mencintai dia jadi wali sudah dia. Kurang itu ya. Wali dijaga pendengarannya oleh Allah, dijaga penglihatannya, dijaga tangannya, dijaga kaki untuk tidak terjatuh dalam perbuatan maksiat. Itu dengan apa? Amalan sunnah. Maka seorang tidak boleh meramah meremehkan yang namanya sunnah. Karena dengan sunnah itu kata Allah dia diskusi membuat seseorang jadi wali. Ya. Jadi wali bukan dengan amalan-amalan tertentu kita jadi wali. Ada mantra-mantra membuat apa komat kami dibaca bibirnya tidak pernah berhenti akhirnya bisa terbang ya komat, komat kami komat, -komat kami komat, komat kami bisa menghilang ya, bukan itu komat kami komat kami komat, -komat, komat, komat kami bisa terbang di apa jalan di atas air tidak seperti itu yang membuat orang itu jadi wali amalan wajib dia amalkan setelah itu amalan sunnah dia rutin ya ada amalan sunnah apa kata bila di sini Lam atatahar tuhuran fi sa'ati laylin aw naharin illa sallaitu bidhalika at-tuhur ma kutiba li an usalliyah. setiap malam atau siang hari batal wudhu saya saya kemudian berwudhu kemudian dengan wudhu itu saya sholat di waktu apa saja ini dijaga oleh bilan itu yang membuat dia diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala derajatnya sampai dijamin masuk surga. Sudah kedengaran oleh Rasulullah di dalam mimpi Nabi bahwa suara sandalnya sudah mendahului Bilal masuk ke dalam Kedalam surga. Bilal masih hidup di dunia, sudah dijamin masuk surga beliau. Bilal bin Rabah. Tadi sudah kita sebutkan bahawa mimpi para nabi itu wahyu. Berarti kalau Rasulullah bermimpi tentang Bilal suara sandalnya sudah masuk duluan ke surga, berarti apa? Kalau sandalnya aja masuk surga, apalagi orang? Apalagi orang? Ini keutamaan kata Imam Bukhari. Keutamaan solat setelah wudu di waktu apa saja. Nah ini sunnah Nabi SAW Alaihi Wasallam. Namanya sunnah apa? Sunnah taqririyah Memang di awal awal kita mau mengamalkan ini agak berat dan agak sulit. Kenapa? Karena baru mau diamalkan, belum terbiasa. Maka kita membiasakan setiap batal wudu kita wudu, setiap batal wudu wudu lagi. Dan juga kita jauh dari gangguan setan. Jadi jangan wudu pas mau solat saja. Jangan. Terbiasa, dibiasakan. Nah. kita masuk ke bab 18. Siapa yang baca ini? Aiman? Baca yang bagus. Aiman. Irfa' Sautaka. Ilayna. Babu ma yukrawu من التشديد في العباده وبه قال حدثنا ابو مامر حدثنا عبد الوارث حدثنا عبد العزيز بن وهيب عن انس بن مالك رضي الله عنه قال رحل النبي صلى الله عليه وسلم فاذا حبل ممدود بين السارتين فقال ما هذا الحبل؟ قالوا: هذا حبل لزينب فإذا فطرت تعلقت، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا قله ليصلي أحدكم نشاته فإذا فطر و وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن هشام بن عروة. عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها قالت كانت إني امرأة كانت إني امرأة من بني أسد فدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال من هذه قلت فلانة لا تنام بالليل فذكر منها تذكر تذكر من صلاتها تذكر تذكر من صلاتها قال ما عليكم ما تطيقون من الأعمال فإن الله لا يمنع في باب 18. في هنا الإمام Al-Bukhari رحمه الله. مبوات جدول uh, Bab mayukrahu minat tasdid fil ibadah. Bab makruhnya seseorang terlalu berlebih-lebihan di dalam melaksanakan ibadah. Ya, ibadah sunnah tentunya. Berlebih-lebihan itu maksudnya memaksa, terlalu memaksa dirinya untuk melakukan satu amalan sunnah di luar kemampuan dia. Di sini beliau mengeluarkan dua riwayat, satu riwayat Anas An bin Malik, yang kedua adalah riwayat Aisyah radhiyallahu anhumah. قال الإمام البخاري حدثنا أبو معمر سيبنا ما أبو معمر ها؟ عبد الله بن أمر دري ما نبل بصرة يا أبو مأمر، عبد الله بن أمر البصري اللي يو بصرة علماء ين هدوب زمان أحمد رحمه الله قال حدثنا عبد الوارث عبد الوارث سيبا بابا Sa'id. Abdul Warid Ibn Sa'id Al-Basri. Beliau ulama' yang hidup di tabakahnya siapa? Sufyan Ibn Uyaynah Abdullah Ibn Mubarak. Qala Ad-Datana Abdul Aziz Ibn Suhaib. Dari mana beliau? Basrah. Tabakah siapa? Okey, Imam Malik. La. Al-Zuhri. Tabakahnya Al-Zuhri. Abdul Aziz Ibn Suhaib Al-Basri Satu masa dengan Imam Az-Zuhri Ulama Tabi'in Qala Nanas Ibn Malik radhiyallahu anhu qal Dakhalan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Faidha hablun mamdudun Baina sariyatain Nabi pernah masuk Kata Anas Ibn Malik Maksudnya ke masjid Faidha hablun Ternyata di dalam masjid ada hablun, mana hablun? Tali. Mamdudun terbentang. Ya. Terbentang baina syariatain di antara dua tiang. Jadi ikat terbentang tiang masjid itu ada tali. Ikat kedua tiang itu. Nabi kemudian bertanya, "Ma hadzal hablu?" Ini tali apa ini kata Nabi? Qalu, para sahabat menjawab, "Hadza hablun li Zainab fa idza fatarat taallaqat ni Zainab di sini uh, ulama mengatakan ini Zainab binti Jahsy ummin mu'minin yaitu salah satu istri Rasulullah ini tali ta buat Zainab jadi kalau dia salat malam lagi capek taallaqat dia gantung ke situ sambil berdiri sambil salat kalau sudah capek kelamaan salat kelamaan berdiri dia tetap berdiri sambil bergantungan ke situ tidak tahu gimana itu bentuknya. Ya, yang jelas tali itu digunakan oleh Zainab untuk membantu dia berdiri ketika nanti solat malam dia sudah kecapean tidak sanggup berdiri. Tetap dia berdiri dia paksa dirinya sambil bergantung ke tali. Tidak tahu gimana mungkin dia taruh di atas ininya sambil gini-gini jadi kan enak. Dia tidak jatuh. Allah karena terbentang tali itu seperti ini di antara dua tiang masjid. Nabi tanya. Akhirnya kata Rasulullah, "La." Faqala Nabi, "La." La itu maksudnya apa? Nabi mengingkari. Nabi mengingkari hal tersebut. Eh, la ta'mal ta hadza fi majlis. Hadza La isbir qalilan. Man lam yurid murra ta'allum sa'atan tajra'al juhla tala'tu hayati. Ada murut ta'allum. Pahitnya nuntut ilmu yang kayak gini. Ya, keringatan, kepanasan, bau kecut, bau kecet semua masuk sudah semua. Sudah sabar. Ya. Penuntut ilmu dalil. Karena saking serunya nuntut ilmu kurang perhatian sama dirinya sendiri. Itu kata Ibnu Abbas, "Kuntu dalilan inda kuntu taliban." Saya itu dalil ya hina saat jadi talib. Mungkin kurang terurus apa? Uh, Kebersihannya karena sibuk menuntut ilmu. Beda dengan kita, jadi mahasiswa, masya Allah ganteng. Rapi, ya, beda sih pakai sepatu rapi banget. Tapi pemahaman rusak, tidak rapi. Kan lebih baik pemahaman rapi, baju tidak rapi, mendingan. Lebih bagus lagi baju rapi, wangi, pemahaman apa? Uh, rapi. Baik. Apa kata Nabi Allah huluh, Ma mana hullu? Lepas. Halla ya hullu itu artinya melepaskan. Hullu. Lepaskan tali ini kata Nabi. Li yusalli ahadukum nashatahu. Kata Nabi, kalian kalau mau salat salatlah saat lagi semangat. Jangan dipaksa. Fa idza fatara falyaqut. Kalau dia sudah mulai capek, sudah duduk. Kata Rasulullah jangan seperti ini sampai diikat gantungan ke tali sambil sholat. Ini diingkari oleh Rasulullah. Maka di sini babnya dibuat oleh Imam Bukhari majuk rahminat tasdi Ibadah orang berlebih-lebihan memaksa diri untuk melaksanakan satu ibadah yang di luar kemampuannya. Hadis yang kedua hadis Aisyah radhiyallahu anha. Kata Abdullah bin Maslamah Abdullah bin Maslama Ibn Ka'nab Al-Qa'nabi Dari mana beliau? Madinah Kemudian beliau pindah ke Basrah Jadi aslinya beliau Madinah Abdullah bin Al Maslama Al-Qa'nabi Al-Madin Kemudian pindah ke Basrah Domisili di sana Maka dia apa terjemahnya Atau sirahnya adalah Abdullah bin Maslama Al-Qa'nabi Al-Madani Al-Basri Rahimahullah Ulama yang hidup satu masa dengan Imam Syafi'i. Qalan Malik an Hisham ibn Urwah, semuanya ulama Madinah, Al-Madaniyun, Musalsal bil Madaniyin. Ini namanya perawinya Musalsal bil Madaniyin, bermata rantai semuanya ulama yang berasal dari Madinah. Qalat kata Aisyah, "Kanat indi imra'atun min Bani Asad." Ada seorang perempuan di rumah saya dari Bani Asad. Padahal alaihi Rasulullah faqal Kemudian Nabi masuk, kata Aisyah, kemudian dia bertanya, "Man hadhihi?" Siapa perempuan ini wahai Aisyah? "Qultu fulana." Si fulana. "La tanamu bil-lail, tadhkuru min salatiha." Di dia si fulana cerita tentang solatnya. Akhirnya diceritain kepada oleh Aisyah kepada Nabi. Si fulana ini ya Rasulullah, kalau malam itu tidak jarang tidur. Pokoknya solat semalam suntuk. Apa kata Nabi? Mah Mah itu pengingkaran. Mah sama dengan la la. Ya, jangan. Hentikan. Kata Nabi, "Mah ma tutiquna a'mal." Hendaklah kalian mengamalkan apa yang kalian bisa amalkan sesuai kemampuan kalian. Apa maknanya? Rasulullah memerintahkan kita untuk mengamalkan sebuah amalan yang kita sanggup untuk rutin. Alaikum ma tutiquna minal a'mal. Hendaklah kalian beramal sesuai kemampuan kalian. Kemampuan maksudnya bukan kemampuan saat itu. Karena mungkin terkadang seorang itu bisa dia solat sekali-sekali semalam suntuk, habis itu tidak solat lagi. Tapi yang dimaksud oleh Rasulullah hendaklah kalian mengamalkan amalan sunnah yang kalian bisa rutin untuk mengamalkannya. Jangan sampai nanti diamalkan sekali semalam suntuk, akhirnya malam selanjutnya langsung terputus tidak diamalkan lagi ini yang dikhawatirkan fa inna allaha la yamallu hatta tamallu karena Allah tidak akan apa bosan selama kalian tidak bosan sampai kalian bosan sini kata ulama rahimahullah taala sini ada bisa jadi Allah punya sifat bosan tapi bosannya itu tentu yaliku bijalalihi ya sesuai dengan kemahabesaran Allah. Tidak boleh kita ta'wil. Tidak boleh kita tanya bagaimana bosannya Allah subhanahu wa ta'ala. Intinya Rasulullah uh, menyampaikan. Inna Allah ala yamallu hatta tamallu. Allah tidak bosan sampai kalian sampai kalian bosan. Nah, ini yang perlu dijaga. Uh, seseorang itu beramal. Jangan dipaksa dirinya. Kalau ternyata amalan itu suatu saat dia tinggalkan. Ini yang paling dikhawatirkan oleh para ulama rahimahullah ta'ala. Khawatir mengamalkan satu amalan kemudian ditinggalkan suatu saat. Kenapa ini dibenci di dalam agama? Karena seakan-akan kita tidak butuh lagi dengan amalan itu. Contohnya misalkan orang memaksa dirinya untuk dia mulai 11 rakaat terus. Dipaksa. Awal mulai dia mulai langsung 11 rakaat. Panjang-panjang. Nah, ini khawatir ke depannya dia tidak sanggup. Maka bertahap, ya bertahap. Itu paling ditakutkan oleh para ulama rahimullah ya bosan itu. Banyak di kalangan kita ini saat pertama kali kenal, ya dengan uh, apa agama mungkin akrab dengan ilmu semangat, Allah oh, semangat. Kenal sunnah itu semangat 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 lama-lama futur luntur futur futur. Ini yang bahaya, ya ini yang bahaya. Dan kebanyakan seperti itu dalam menuntut ilmu pun seperti itu. Orang itu ketika pertama kali untuk semangat, semangat semangat, lama-lama hilang semangat itu. Itu yang bahaya. Makanya ulama membuat kaidah, a'zamul karamah luzumul istiqamah. Ya, semulia sebesar-besar kemuliaan karamah yang Allah berikan kepada seorang hamba ketika orang itu diberikan keistiqomahan. Secerdas apapun seorang talib tapi tidak punya istiqomah tidak akan sukses. Ya, secerdas apapun seseorang itu kalau dia tidak istiqamah, dia tidak akan sukses. Karena suatu saat dia akan terputus di tengah jalan untuk ilmu. Dan itu kita saksikan sudah banyak. Berapa banyak mahasiswa di saat uh, di pesantren itu jadi bintang kelas. ya Peringkat terus. Tapi sampai saat ini kemana sejarah mereka? Kembali ke kampung halaman. Kembali seperti orang biasa. Kecerdasannya kemana? Hilang. Ada orang yang biasa secara IQ biasa saja. Tapi lanjut dia istiqamah terus belajar. Akhirnya sampai saat ini banyak ilmunya. Karena keistiqomahan. Dan itu sudah banyak kita dapatkan. Makanya kita di dalam menuntut ilmu itu apa? Modalnya dua. Yakin dan sah, sabar. Kata Sufyan Ibn Uyayna Imullah kita jadi imam di dalam agama ini ketika memiliki dua sifat. Sabar sama yakin. Mulaikan ladina apa kata hadisnya? Wajallah minhum aimmatan lama sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun kami jadikan mereka pemimpin pemimpin maksudnya jadi panutan umat tatkala mereka punya dua sifat sabar dan yakin sabar itulah keistiqomah yakin dengan janji Allah Subhanahu wa taala kita dalam nuntut ilmu juga seperti itu yakin kita akan sukses yakin dengan janji Allah bahwa ini ibadah sabar nah banyak orang tidak sabar nuntut ilmu kepingin cepat akhirnya tidak terjangkau tidak tercapai akhirnya futur kemudian ditinggal. Ya, sama sekali tidak mau belajar. Wal iyadu billah. Ini yang paling bahaya. Kata Nabi di hadisnya, "Li 'amalin syarratun wa li kulli syarratin fatratun. Fa man kanat fatratu ala sunnati najah wa man kanat ala ghairi sunnati halak." Setiap amalan ada masanya dia semangat dan ada masanya dia nanti akan malas. Nah, saat malas inilah orang berbahaya. Orang itu malas, orang itu bahayanya Ber, pada berjatuhan bukan saat lagi semangat tapi saat lagi malas di sini dia akan menentukan jati dirinya Apakah dia akan berlanjut atau dia akan jatuh seterusnya maka Rasulullah membagi manusia itu orang Islam itu ada dua ketika lagi bukan ketika lagi semangatnya tapi saat lagi malasnya lagi donnya lagi futur ya lagi malas terbagi dua ada orang yang malasnya tetap bertahan dia di atas sunnah Nabi ini orang yang selamat. Ada orang yang malasnya itu justru keluar dari sunnah Nabi. Artinya apa? Dia tinggalkan sudah itu segala-galanya. Sudah futur bosan. Akhirnya terbiasa sholat malam. Akhirnya futur ditinggal. Sudah sama sekali tidak sholat. Terbiasa baca Quran. Lama-lama hilang. Ini yang bahaya. Kenapa? Karena yang menentukan kita ini baik atau tidak apa? Akhirnya Hidup, innamal-amalu, khawatir dan akhir hidup kita, kita tidak tahu kapan. Maka di sini, Al-Imam rahimullah, memberikan isyarat: "Ya, kaedah di dalam beramal. Kalau pertama kali kita mau beramal, menghidupkan sunnah Nabi, baru pertama kali jangan langsung. Ya, jangan langsung dikuras tenaga kita, kemudian dipaksa itu jangan pelan-pelan bertahap. Ya, kemudian bukan berarti." Misalkan contohnya kita belum pernah yang mulai. Kemudian kita mau mencoba kiamul mulai, ini. Mau merutinkan misalkan. Jangan langsung 11 rakaat. jangan langsung 5 jam, 4 jam, jangan. Jangan lama-lama. Mungkin 3 rakaat dulu atau 1 rakaat, 3 rakaat. 3 rakaat berat 1 minggu, 2 minggu, terus ditambah lagi. Jangan kemudian juga memulainya 1 rakaat, 1 rakaat terus sampai mati. Ya, enggak juga Karena hadis Rasulullah di hadis Abu Rasad di dua qaribu harus ada apa? Harus ada usaha meningkatkan kualitas apa amalan, keyakinan tambah, ditambah terus, diperbaharui, ditambah, ditingkatkan, ditingkatkan. Tapi dengan bertahap, jangan langsung. Karena kalau langsung itu akan membuat seorang tidak istiqomah nanti suatu saat. Nah, sini dua hadis ini sampaikan oleh Imam Bukhari yang pertama hadis Anas bin Malik radhiyallahu anhu yang kedua hadis Aisyah radhiyallahu radhiyallahu anha. Kedua-duanya kisah dua sahabat perempuan di zaman Nabi salat malam berlebih-lebihan. Satu Zainab binti Jahsy sampai buat tali di dalam masjid untuk tempat bergantung ketika lagi capek. Yang satunya itu jarang tidur kalau malam. Nah Nabi khawatir sayangnya Rasulullah kepada mereka ini suruh ditinggal. Kenapa? Karena jiwa ini tidak selamanya semangat. Bagaimana dia kontinu istiqomah mengamalkan satu amalan? Tentunya jangan dipaksa. Karena naik, naik turun jiwa kita semangat. Nah, kita baca satu bab lagi. Silahkan dibaca. Siapa yang mau baca ini? Hah? Hah?

حدثنا مبشر بن اسماعيل عن الاوزاعي ح وحدثني محمد بن مقاتل ابو الحسن قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا الاوزاعي قال حدثنا يحيى بن ابي كثير قال حدثني ابو سلامه ابو سلامه بن عبد الرحمن قال حدثني عبد الله بن عمرو بن عمرو بن العاصي رضي الله عنهما قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم <سؤال> يا عبد الله لا تكن مثل فلان كان يقوم من الليل فترك <متحدث> من, من الليل, الليل من الليل فترك قيام <متحدث> الليل وقال هشام حدثنا ابن ابي ابي الشرين <applause> قال حدثنا الاوزاعي قال حدثنا يحيى ان عمر بن حكم بن أن عمر بن الحكم بن Tauban qala haddatsani Abu Salamah bi hadha mitlah. mitla wa Amr ibn Abi Salamata Abi Salamata Anil Auza'i Anil Auza'i Baik hey, di bab 19 belas. di sini Al Imam Al Bukhari membuat judul Bab ma yukrahu min tarki qiyamil lail liman kana yaqum Bab makruh hukumnya orang meninggalkan qiyamul lail sementara sebelumnya dia rutin melaksanakannya. Ini yang dikhawatirkan dari bab sebelumnya. Ya, dikhawatirkan dari bab sebelumnya yang bab yang selanjutnya ini. Orang terbiasa yang mulai karena terus dipaksa akhirnya ditinggal. Ini dalam agama makruh hukumnya. Ya, sekalipun yang sunnah kalau rutin sudah diamalkan maka jangan ditinggal. Itu makruh hukumnya kata kata beliau bab ma yukrah min tarki qiyamil lail liman kana yaqumu dan ini bukan sekedar pada amalan qiyamul lail semua amalan sunnah tapi di sini al imam al bukhari rahimahullah membahas tentang qiyamul lail karena hadisnya tentang qiyamul lail yang ada ya tentang qiyamul qiyamul lail tapi ini umum untuk semua amalan sunnah yang kita amalkan diusahakan bagaimana kita istiqomah untuk mengamalkan. Maka dengan cara apa? Dengan cara bertahap, jangan dipaksa diri ini. Tapi di sini beliau mengeluarkan hadis Abdullah bin Amr bin As. Dengan hadisnya ini hadis perawinya semuanya Damaskus. Ya. Dari Suriah, dari Syam. Qala al-Imam al-Bukhari haddatsana Abbas bin Husain. al Baghdadi. Beliau dari Baghdad. Baghdad di mana? Irak, ibu kota Irak ya, Baghdad. Al-Baghdadi berarti orang yang dari Irak. Beliau ulama di zamannya Imam Ahmad. Qala addatana Mubashir Ibn Ismail, hadd Dimashqi. Dimashqi itu apa berarti dari Damas? Damaskus. Damaskus di mana? Ibu kota Suri? Suria. Beliau Mubashir ini, Ibn Ismail adalah ulama yang hidup di zamannya Imam ash syafii rahimahullah. Qala anil awza'i ini Imam Al-Awza'i masyur faqih muhadith ya abidun thiqatun imam ulama besar ini Imam Al-Awza'i dari mana beliau? Damaskus dari satu wilayah atau perkampungan namanya Awza'i jadi Al-Auza'i nisbat ke perkampungan dia Al-Auza'i. Al-Auza'i. Jadi perawi hadis ada yang nisbatkan ke kampungnya, ada yang nisbat ke nasabnya, seperti zuhri kakeknya. Kemudian ada yang terkadang nisbatkan kepada kecacatannya, seperti siapa? A'rad, A'mas. Ada yang ke profesinya, seperti siapa? Ah, Asyikhtiani, penjual kulit. Ad-Dastawai orang yang sering kolakan, kolaan kain di daerah Dastawai. di Basra. Ad-Dastawai. Jadi penisbatan itu apa? Macam-macam. Ada yang ke profesinya, ada yang kepada kejadian. Jadi peristiwa terjadi sama dia akhirnya dinisbatkan ke situ. Ad-Dhal. Ada orang disebut dengan Ad-Dhal, si sesat. Sesat di sini maksudnya kesasar, orang yang pernah kesasar karena dia pernah apa safar kemudian kesasar jalan. Akhirnya perawinya disebut Abdon. Ya, si orang yang pernah kesasar. Siapa nama al -awzai? Hah? Abdullah Abdurrahman. Al-Auza'i namanya Abdurrahman Ibnu Amr. Rahman Ibnu Amr, Ad-Dimashqi. Beliau ulama yang terkenal di zamannya siapa? Imam Ahmad. Imam Malik. Al-Auza'i. Masa Imam Ahmad. Ha, ini tahwil ya. Dari Hawwa layu hawwil. Wahaddatani Muhammad ibn Muqatil. Abu Hasan. Siapa ini? Al-Marwazi. Ya, Muhammad ibn Muqatil Al-Marwazi. Dari Marwah. Marwah di mana? تركمانستان طبقة سيابة بليه إمام أحمد قال أخبرنا عبد الله إن عبد الله سيابة إني? عبد الله بن مبارك محمد بن مقاتل دري عبد الله يتو عبد الله بن مبارك تو معروف يا قال أخبرنا الأوزائي إذي سموه داري الأوزائي قال حدثنا يحيى ابن أبي كثير يحيى ابن أبي كثير داري منا بصرى طبقة سيابة إسامي بن أروه لما قال حدثني ابو سلمة ابن عبد الرحمن المدني قال حدثني عبد الله ابن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عبد الله ابن عمر رسول الله pernah bilang kepada saya يا عبد الله لا تكن مثل فلان كان يقوم من الليل فترك قيام الليل وهي فلان Kamu jangan seperti si pula. Wahai Abdullah, jangan kamu seperti si pula. Si pula di sini. Kata Nabi, kana yaqumu min al-lail. Dulu dia biasa qiyamul lail, Kemudian dia tinggal. Apa yang membuat dia meninggalkan qiyamul lail? Itu tadi bosan. Ya. Nah, sifat bosan di dalam beramal itulah dikhawatirkan. Makanya kita harus pandai-pandai di dalam beramal. Jangan sampai kita semangat di awal, ujung-ujungnya kita apa? Kita sul khatim. Kata Nabi jangan kamu seperti si fulan. Dia dulu biasa dia mulai. Ibnu Hajar Al Asqalani rahimahullah menyebutkan saya cari riwayatnya tidak pernah ada saya riwayat saya temukan disebutkan siapa fulan yang dimaksud oleh Nabi. Siapa fulan itu? Bisa jadi yang seperti ini kata beliau ditutup namanya karena dia melakukan perbuatan yang tercela. Di sahabat melakukan perbuatan yang tercela biasa dia mulai kemudian ditinggal. Maka ditutup namanya supaya tidak menjadi apa peluang ghibah sahabat sengaja ditutup atau yang kedua kata Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah Ini Nabi hanya ingin memberikan pelajaran kepada Abdullah bin Amr. Karena Abdullah bin Amr setiap malam dia sholat, siang hari dia puasa. Sama seperti siapa kemarin? Sahabat Abu Darda. Siangnya puasa, malamnya dia Sama Abdullah bin Amr ini juga ngeluh istrinya. Ya, Datang Amr bin As ke menantunya. Istri dari Abdullah. kaifa tajidu kaifa tajidina zaujati zaujaki bagaimana suami kamu kamu dapatkan kata istrinya Masya Allah suami saya ini orang soleh anaknya orang soleh juga maksudnya anak kamu amr la yata lana kanafan la yufattis lana kanafan wa la yata lana firasan saking solehnya kata istri Abdullah bin Amr dia tidak pernah tengok WC kami dan tidak pernah menginjak kasur kami. Isyarat apa? Isyarat dia tidak menginjak kasurnya malam hari dia tidak tidur. Ya mulai terus. Walai fatu kana dia tidak pernah melihat WC kami maksudnya tidak pernah buang air. Kamu puasa terus setiap hari. Ya, tidak pernah ada yang tidak ada yang dibuang. Itu penafsirannya. Ada salah satu lain penafsiran, maksudnya apa? Dia tidak pernah makan di rumah. Dia tidak pernah makan. Apa dia mau makan? Mau dia puasa. Jadi ya, ngeluh. Siang puasa malam dia mulai. Akhirnya dipanggil dia oleh Nabi. Wahai fula wahai Abdullah. Jangan seperti si Fulan. Nabi khawatir kepada Abdullah ibn Amr. Karena saking semangatnya bela apa dia mulai. Dia khawatirkan suatu saat dia tinggalkan. Maka diarahkan oleh Nabi, jangan nanti kamu seperti si Fulan. Dulu biasa Qiyamul mulai, kemudian dia tinggal. Nah, maka di sini Al Imam Al Bukhari rahimahullah menyebutkan babu min tarki qiyamil lail kana yakubuhu. makruh. Bukan sekedar qiyamul lail, tapi semua amalan sunnah. Semua amalan sunnah makruh hukumnya ketika seorang sudah melazimi mengamalkan rutin kemudian suatu saat dia tinggalkan. Karena di dalam agama kata ulama kal seperti orang berpaling, seperti orang tidak butuh lagi. Orang kalau sudah tidak butuh dengan amalan tersebut tercela di sisi Allah. Subhanahu wa taala. Dikhawatirkan dia akan suul khatimah. Baik, mungkin kita cukupkan sampai di sini. Pembahasannya masih panjang berkaitan dengan sanatnya. Kita akan bahas di pertemuan yang akan datang. InsyaAllah. Saya jazakumullah khairan. Naktatim bi duai kafaratil majlis. Subhanakallahumma bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta istagfirullah wa atubu ilaih. Aku luma tasmaun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.